Social media yagwedezeka kwambiri ndi imfa ya msungwana wina amene dzina lake ndi Rita Mkandawire. Iyeyo ndi wazaka zokwana 30 mpaka dali pano palibe wina aliyense amene wamangidwa. Mu video ya msiku wa lero ndayipanga ndili wachisoni kwambiri chifukwa cha imfa ya mzimayi wina amene dzina lake ndi Rita Mkandawire amene waphedwa ndi anthu achifwamba. Mu video iyi ndikhala ndikulankhulamo za zinthu zina zimene mwina sizikhala zabwino kwa akubanja, koma choyambirira chenicheni ndingoti pepani. Tiyeni tsopano tione nkhani yokhuzana ndi Rita. So far palibe ndondomeko imene ili in order ya zinthu zimene zinachitika kwa Rita, koma apa ndingofuna tingolankhulapo zinthu zina zimene zili zodziwika bwino kwambiri zimene zachitika kwa Rita Mkandawire. Lolemba la pa 28 Julayi mchaka cha 2026 chinthu chachilendo chinachitika. Achibale ndi anzake a Rita akuti anayamba kuda nkhawa atalephera kulumikizana naye kwa nthawi yayitali. Izi zinali zachilendo kuti sizinachitikepo kwa Rita. Kenaka patangodusa maminitsi ochepa, mauthenga odabwitsa anayamba kutumizidwa kuchokera ku akaunti yake ya WhatsApp. Mauthenga ankati Rita waphedwa. Mauthengawa ankanyozanso anthu ena komanso ankaphatikizapo mawu oopseza. Zithunzi za mauthengawo zinafalikira kwambiri pa WhatsApp komanso Facebook. Pambuyo pa tsiku limenelo kufalikira kwa uthengawo kunachititsa anthu ambiri kuchita mantha komanso kuyamba kukambirana nkhani pa intaneti. Achibale ndi anthu ena akuti anayamba kufufuza kumene Rita ali komanso anayamba kupempha thandizo kwa akuluakulu oyenera. Lachiwiri pa 29 Julayi anthu ochuluka anayamba tsopano kulemba nkhani zakuti Rita pali chiopsezo chonse kuti akhoza kukhala kuti waphedwa, potengera ndi zimene zinkafalikira pa WhatsApp ndi mmene anthu ena ankafotokoza. Pa nthawi imene malipotiwo anatuluka, apolisi a Malawi anali asanatulutse chikalata china chilichonse chokhuzana ndi kusowa kwa Rita kapena kumwalira kwa Rita, komanso chimene chinayambisa imfayo kapena kuti panali anthu amene amangidwa pa nkhaniyi kapena ayi. China chilichonse chinali chisanachitike, ndipo ndikhoza kusimikizirani pano kuti kafukufuku ali nkati kuti adziwe chimene chanachitika, amene anapha ndi ndani. Pali zinthu zingapo zimene sitinathe kufotokoza, zimene sitinathe kuzimvesesa bwinobwino kupeza mayankho ake kuti tikhoza kukusimikizirani pano. Zinthu ngati malo enieni ndi nthawi imene moyo wa Rita unachosedwa. Amene anatumiza mauthenga a WhatsApp kuchokera kwa akaunti ya Rita ndi ndani, chifukwa chenicheni cha imfa yake, kaya panali anthu amene amangidwa kapena ayi. Izizi sitingafotokoze. Koma mwina ndikumazifunsafunso lakuti kodi Ritayi ndikoyamba kwambiri mwina mwake kubwera pa public ku dziko lino la Malawi? Kwa amene mwina tangomva nkhani koyamba, tikhoza kukhala kuti mwina tilibe idea kuti kodi Rita ndi ndani. Mu February mchaka cha 2025 Rita Mkandawire, mayi wa zaka zokwana 30 komanso ochita business ku Nzuzu, anamangidwa ndi apolisi a ku Nzuzu pa milandu yokhuzana ndi kupezeka ndi ndalama mwachinyengo, ija imene pachizungu amati obtaining money by false pretense, ndipo ndalamazi zinali zokwana 41 miliyoni. Malingana ndi zimene apolisi ananena, mu nthawi imeneyo Rita ndi mnzake wapamtima Cecilia Chinyama anayamba mgwirizano wa business mu Julayi 2024. Cholinga chawo chinali kuchita malonda okhuza kugula ndi kugulisa zipangizo za ulimi, zija imene pa Chingerezi amati agricultural inputs. Zinthu zimene zimalankhula kuti Rita anayamba kupempha ndalama zambiri kwa Cecilia ponena kuti akufunika ndalama zowonjezera business ikule. Malingana ndi apolisi, Rita ankagwiritsa ntchito nambala ya foni yosiyanasiyana kuzionetsa ngati pali makasitomala amene akufuna kugula katundu wa business iyo. Izi zinapangisa Cecilia kukhulupirira kuti business iyo inkayenda bwino komanso kuti ndalama zake zikhala zikubwerera ndi phindu.
Cecilia anayamba kukayikira chifukwa ankati sanali kulandira phindu lina lililonse kuchokera mu bizinesiyo. Atayamba kufufuza anati anapeza kuti manambala amene ankaoneka ngati ndi amakasitomala anali olembesedwa mu dzina la Rita. Kenaka anapereka ripoti ku apolisi aku Nzuzo. Pa 11 February mu chaka cha 2025 Rita anamangidwa kumeneku ku Mchengautwa ku Nzuzo. Apolisi akuti analanda mafoni okwana 7 amene ankati ankagwiritsidwa ntchito pa nkhaniyi. Ankayembekezereka kufika ku khoti kuti ayankhe mlandu yokhuza chinyengo komanso kuba mwanjira zosakhala bwino. Mpaka napano izi ndi zimene zinanenedwa ndi apolisi komanso malipoti a nkhaniyi. Mulandu wa munthu umayenera kusimikizidwa ndi khoti chifukwa munthu umakhala osalakwa mpakana utapezedwa ndi mulandu. Komanso palibe umboni oti mulandu wa 2025 ndiwo umene wayambisa nkhani zonse zimene zikunenedwa pa imfa yake ya 2026. Pomaliza nkhaniyi ndikofunika kwambiri kuti ndifotokoze kuti zimene ndafotokoza mu nkhani ziwiri izi ndi zosiyana zimene zachitika nthawinso zosiyana. Mulandu wa 2025 wokhuza ndalama yokwana 41 miliyoni unali nkhani yokhuzana ndi mulandu umene Rita Nkandawire ankayenereka kuyankha ku khoti, pamene zomwe zikuchitika panopa ndi nkhani yaimfa imene ikufufuzidwabe. Mpaka napano palibe umboni wosimikizika wosonyeza kuti nkhani ziwirizi ndi zolumikizana. Choncho ngati Amalawi sitikuyenereka kupanga ganizo kapena kulumikiza zochitika ziwirizi popanda umboni wochokera kwa amene akufufuza nkhaniyi. Tiyeni tidikire zimene apolisi a Malawi azalengeze mwa malamulo chifukwa choonadi chizaziwika pangatalike motani kudzera mukafukufuku osati mphekezera zimene zikhonza kupezeka kuti zayamba kufalisidwa pa intaneti. Kwa banja, abale ndi anzake a Rita Nkandawire ndikupereka mawu achisoni achitonthozo mu nthawi ya zovutayi. Kutaya munthu amene umankonda ndi ululu opsa kwambiri umene umaumva umene sitingathe kufotokoza. Ndikukupemphererani kuti Mulungu akupaseni mphamvu, mtendere wa mumtima komanso chilimbikiso pa nthawi yachisoniyi. Ngakhale Rita wachoka pa dziko lapansi munjira yachisoni, munjira imene amachita kuzitamandira amene amaphawo kuti amavuta kubaya anangochita zinthu zakusawiruzika zimene sindingakwanise kuzitchula. M'malo molira kumbukirani ndi zinthu ziti zabwino zimene anazichita zimene zizapitiriza kukhala m'mitima yanu nthawi zonse mukamamukumbukira. Mulungu atonthoze banja lonse ndipo awapase mphamvu anamalira komanso mwana wake zopirira mu nthawi yovutayi. Mpumulo wamuyaya ukhale kwa Rita Nkandawire mpakana tizaonanenso. It's your boy Sam Mavita. Tonani mvile